Karbi Cultural Society Atumpen Ifu taralangso Karbi jutang aklam along hacha kekan kedengpon. Tezpur KSA Patirpi Ponsi Ingdeng Krepli Karbi Fraser Meet Kepaman. Manja ahitialong hacha kekan ajay me kepaman pon. Ningkan isek pen Karbi hacha kekan padopon. Karbi longri abirta kelang ara doon phan kardom pajir iglo kardom. Pini Karbi longri abirta kethan ponji abang nili sami kabin teron pe. Pini birtang angton mer arjuporik sena. Karbi Cultural Society Atumpen Patirpi Ponsi Kedamtang Arkoi Nipai Krekithom Ani Difu Taralangso Karbi Jutang Aklam Along Hacha Kekan Kedengpon KCS Amaipu Chondro Singh Kropen Kaning Jepon Atengke Karbi Akai Atom Ningkan Arjon Chutuki Cho Archepen Kelong Asok Asang Kedo Anta Methang Ahem Sok Puru Along Chithapthe Aprang Hacha Kekan Ke Kinang Sot Laso along Pachiton Dunsi Karbi Cultural Society Atumpen Patirpi Ponsi Karbi People Hall Taralang So along Karbi Akai Apartment Hacha Kekan Ajame Dengponlo Lapen Wrong Group along Sitame Riso Ijang Atum Chilang Pen Bangso Ajame Dengpon Popusi Ningjepon Nang Thana Aten Anapan Akan sejak pun lagi sejak kita doa kita ini kita salah doa betul kita kita tong so yang kita satu kurusa doa apa doa apa ni akan sini le bangsa lun chen tiap hang nanti tiap hang answer se ini kan budi sore Kedamtang arkoni phai krihini arni Tezpur Hotel Royal Regency along Tezpur along kebang mi loga charli ari soi jang atumaphan kedeng amai along Tezpur KSA President Konteron pensi mai cari pon lapen junbang Astral B pensi mai ke phalapen aluhi pachini pon bang so mai along aluhi sarpo man pen Tezpur KSA abidisar sarlong birong hang chetong dosi Tezpur along ki dogethak Karbi student ang bong kai ke kacerap kachitoji lapen toklang ke paprang dun thek ja puthagalam chithan chimumpon KCS Difu Manja Atumpen Patir Arkoi Nipai Krekithom Arni Kangsam Porpai Trok Apor Malom Manja Ahithi Along Kitchensi Hacha Kekan Padopon Longki Be Pensi Horbong Arna Pudun Jirsi Laso Hachakan Pangchengpon Labangso Hachakan Along Alohi Aman Pen KCS Difu Manja Hawar Amaipu Dilip Singh Terang Manja Sarkari Gambora Lawrence Rongpi Lapen Manja Bojar Committee Amaipu Mohan Timu Lapen Manja Ahithi Along Kedo Rat Atum Chitong Dunse Ning Arong Chipidun Rinti Manja Pen Bidasing Timu Karbi Longri Abirta
Anong delir ne malang tong o hachake kan wawanon o wanon kelun se po along o lun selenan soron ino niltum la ini dak manja ahit sialong kapatir pipon la keniltum KCS di manja jon sahin bensi patir pipon lo la son hak si karbi juteng asong kiri pia me hin bensi me pini la tarlang so karbi hemtun pi along sidame pini alang tum same adap por pioneer kepen akaprek asai la ipilokhi basa pi phan mate sok aphan karchu asai cheng ponik lo niltum pinungwi dak manja hithi pen cheng pon lo la pen la son attack akaprek dim niltum sai ke deng ponji niltum ka chisik tang do la si pinap dik nungwi sitame niltum kha dilailong sitame niltum la son attack ikan nam dia phan ka chisik tang do lo la pen pinaba nungwi sitame diphu ahithilong sitame la son attack ikan pon dia phan ka chisik kado kobe pini dipu manjajun tiu pan sidame along tu dak an kijipe dupen kewan kenada pan karbi karcha kebeklan thegapot asi akula also say ditum karbi atu mithangaru ti kambodejibu ti bodejibu kemathaben dipu manja KCS ringtum laso claim kitam thegapot bab latum alang litum da an manjalong an kiwan thegapot manjalong awar phan an say ke karbi atum karbi pen prega tum sidame ni tuma jutang puchini nagi pu laso keborit naga borit dun thegapot ni tuma hin bazar komit ili karbi akhai atom da khai kangthim an par da jutang jubat ta ingcholim binong bonsitame non ovekimi apor ahot ili karbi akhai ajutang jubat sitame non apor ke kithek ponlong jum hoy asonlo lapuson matha pen khai ajutang jubat ke pareng verji aphan pura pholoni MAC constituency kaparlo salawor athoi jutang asan chom atum patirpi ponpen arkoi niphai Kregithom arni bangso hachakikan sitame jengren be pathu aklam along pado ponlo bangso hachakikan amai chengche aprang pholoni KCS zone asangchom salawor athoi along chirap chitodun karli tang abangphu bangphi atumaphan sitame chikimu asai dengpot lama sitame salawor athoi jutang asangchom konchun bang raju ronghang chirap chitodun si maipu golap sing ko ahin pensi ingthur ponlo dokmuka pen baisong terang karbi longri la jitu itu karbi nim rokam mane kitan jobat asong itu pang ceng kan pang ceng si aprang ke unit pu tanong ke nitunga salawar han san aphaya asan chomna la si sawar asan chom hin pen tumta tibi thek na sopana tumta thanna churola na tumni tumlong na chona ripunang enpot ang senon karbi atum an tame itum rong sikali ano tien mak arong tame ba asan chom tame bi thek ton pa apen itum bi lo na tumta anu se itum man acho tibi thek apon na tumlang ta hirjume nang tumhanang nang changnun lo tasi tasona tha mo ni kan sitame ni tum bithuila so hon na litum me apor pen na ton itum ap bithule po tasi ni tum anu se rong rup kali tirthi karbeng long ko anma nong nam ye thang ye phan ni tum dak salor an arlok pen mangke ni tum ta anu se paching thur nang pusi la so program jutang mangke ki pangcheng pono nasi ni tum hin pen ekdom rong sikali rup sikali ang ton pensi itum dak jeng be arong pe vitame arong kali salawar arlok pensi ki bige cheng lo tasi tason thak an tinta tason matha nang po bosini ta mathai lo ani bangke arong tin adon tinta labang khaile kali puja lukhi puja horason adon tinta phinu arong chekai pen
milur kai pen adon tin ta labang so jo bangke chipa er check je phansi ja semet rad phan bangke message bang pini birta an se kang ton pon iglo dome thak me kardom